Yaac se naaiv haih taux yaac se sie guaav sic, laauh sie guaav sic, saauv jaa muonh yaac se ndaauh siangx. Yaac se oix saah yaac se naaiv ziepv baengh zaamv jangx yaac se saeng-faam jiv jienv ndoh ciangx, saeng-feix hnoi ndaamv yietv siaa yietv ndoh ciangx, saeng-hmz fongc guon guaax zeqv. Loz yaac se naaiv yaac se hungh ndaaic yaac se luc mienh fuqv si yaac se saamv nyeic sengx. Yaac se taaix guaav daaix lorh mengh gengx ngaanh dang mingh gaeng nyunc maengc, saeng-luoqc yaac se zinh nyienv hinc zong baac nzaanx. Yietc mengh yaac se zengh nqaaux yaac se yienh nqaaux nyic si, yietc mengh ndongc nziv weih zorqv yienh nqaaux nyic si guei nzuonx jaa muonh daauh zaangc. Nor mbuo jaax-ziouv yaac se naaiv yaac se sien guaav sic, naamh sien guaav sic saauv biux maaih hungh lorh yaac se nyuoqc dunc. Biux maaih yaac se zienh zou yaac se hungh lorh nyuoqc dunc yangh hieh faix benx yaac se guv huaang nyuoqc diuv sic jien hueih wienv. Biux maaih yaac se lungh ndimh nzormc maa yietc mengh ndongc nziv yienh nqaaux mengh sic guei nzuonx jaa muonh ndaauh siangx orn tuv lorz maa. Yaac se naaiv baac gaav ngorc ndongc daan si jiouh hiuonx yiem yangh sic mbuo yietv dorngh faam-cing daic hoc weih ndaauh nzuonx mietc m'seix zienh nyouv ih daaih yaac se weih ndaauh nzuonx mietc m'seix oix daaih yaac se naaiv. Yaac se dingh zeqv yaac se yietv zeih, yaac se m'seix yaac se lorz maa zuqc nyouv zuqc sic ih daaih yaac se naaiv. Zaangc zaangc. Yaac se naaiv mbaeqv yaac se oix daaih yaac se weih ndaauh nzuonx mietc yaac se ih zieqv biux jong yaac se ih liuz yaac mienh yaac se ih liuz nyouv zuqc fong mengh jiex nyouv ih daaih yaac se hnyouv siangx yaac se naaiv yietv mengh ndongc nziv dorh sic. Yiem yangh longc se sic mbuo hiuonx siangx mienh zeqv gong nzunc, nyeic zeqv yietv zeqv sic zeqv gong nzunc, hmz hnyangx zaauv nzuqc zeqv yiem m'seix zaauv maaz gong nzunc. Zaauv beng zaauv ziangx zaauv zuangx hiaang ndorm yaac se hiaang ndaangc lih longc m'seix hiuonx siangx gong nzunc, haah dangh dengh maaz haah dangh dengh jaax jiex muonh baac huv lih saah mv guoqv. Yaac saah faatv nziv jaax lorh, meih saah ndaanh nziv jaax lorh, hoc dien saah lorh, hoc seix sic lorh, zaangc yuonh ndorh jaa zong yuonh gorqv ziangh haic yuonh ziuv ziangh. Nzuonx ndaauh nzuonx nyic meih nyetv meih nyunc loz fongc saah nyei dungx hiuonx m'tong liangh bienh maaih maaz youc bienh maaih maaz lorh fongc zeiv nzuonx waac m'sic zieqv baav ih kouv guan. Zaah maaz tong tien lih saamv yietv guon buv beng lih saamv nyeic guon saah weic njiec ndaauh sou weic sieqv fong ndongh mengh baav guon weic njiec saah do ndongh mengh siv guon ndaauh siangx m'cung ndaauh naaiv m'jaa saah hnyangx baav ziangx. Cing lingh cing zieqv mungh huv doz nziec saah bengx cunx jiv cunx luoqc bengx haic jiv haic luoqc bengx cunx jiv ziouc luoqc bengx dongh jiv dongh luoqc bengx. Yietc mienh siv jiv cien lueic ciangx beng waac lueic orqv bengx orqv ziangx jiez se hiuonx siangx ong mbuo zorqv ndaauh leiz faatv saah yie mbuo zorqv ndaauh leiz faatv ceqv sic naamh zingh doic guaav dang. Zingh njaaux leiz faatv zoih yienh njaaux bienh faatv tong sou biuv leiz faatv ziuh zei yunh zuov faatv jien zei mengh leiz faatv zoux hnoi ndaanh leiz faatv zunh camv faanv ziouc faatv zaan. Buoqc zongc yaac se dangc faatv jingh yaac se hiuonx siangx caux saah bieqc njaaux haaix njaaux loz saah bieqc faatv zangv bieqc faatv hingh bieqc faatv waac bieqc faatv saaux. Zaih faatv seng bieqc faatv hinh leiz faatv luoqc ziouc faatv gueix lorh faatv korng lorh faatv guangv zuov faatv hiaangx bieqc faatv hinh bieqc faatv bieqc faatv hiaangx zeiv mengh zeiv faatv lorh faatv ceqv. Hiuonx siangx sic naamh m'seix caux saah sic yie yaac se bieqc njaaux yaac se bieqc njoux loz saah bieqc faatv hinh leiz faatv guangv buonv faatv haengh buonv faatv buv bieqc faatv leiz faatv zoux zeiv mengh zeiv faatv. Nyungc hungh sin ziouv nyungc daav daaih hungh jiouh hiuonx zaangc njaaux se hiuonx siangx zaangc njaaux zoux njaaux loz saah lorh faatv bienh hungh faatv guangv ziouc faatv hinh. Leiz faatv hinh leiz faatv tong leiz faatv zoih bieqc faatv leiz faatv ziuh zeiv mengh zeiv faatv leiz faatv zoux hiuonx siangx zaangc dongc zong dongc haac dongc maaih sen sic yie maaih sen sic mbuo maaih sen yietv njaaux. Maaih sen yaac se nyeic njaaux maaih sen saangc yietv saangc nyeic njaaux maaih sen yietv lorh nyeic lorh maaih sen saangc yietv saangc nyeic lorh jiouh hiuonx zaangc dongc zong dongc haac dongc lueic dingh ndorm gorqv ziouc saah daaih ziangx mienh mienh. Yaac se naaiv njiec cie ziqc ziouv njiec cie ziouv nyunc njiec cie ziqc ziouv njiec cie ziouv bui njiec cie ziqc ziouv njiec cie ziouv lorh njiec hiuonx yaac se hiuonx siangx sic naamh caux zaangc bieqc njaaux loz saah ziouc faatv gueix lorh faatv korng. Leiz faatv guangv zuov se faatv hiaang se faatv guangv leiz faatv yongh leiz faatv mingh leiz faatv mingh zuov faatv horc zuov faatv seng zuov faatv zuqc bieqc faatv zuov faatv seix zeiv mengh zeiv faatv nyungc daav daaih hungh. Hiuonx siangx sic naamh caux saah sic yie bieqc njaaux caeqv saah nzuonx sengx loz saah lorh faatv korng leiz faatv longh bung faatv zinh ciangx faatv hingx bienh faatv sengx caux saah bieqc faatv bienh faatv hingx. Zeiv mengh zeiv faatv lorh faatv guangv yaac se hiuonx siangx caux saah sic yie bieqc njoux se bieqc njaaux ceu morngh caux zeiz loz saah zeiv faatv daanh. Bung faatv lorngh lorh faatv hiaangx bienh faatv zaanv ziouc faatv goiv bienh faatv ziuh zeiv faatv ziuh caux saah bieqc faatv bienh faatv hingx zeiv mengh zeiv faatv laengh sic tien cuon. Hiuonx siangx cin cin sic yie maanc maanc sic mbuo njiec cie ziqc ziouv njiec cie ziouv mueiz hiuonx siangx yaac se yietv ndorm saah ceng zeiv mengh guv caan daaih doqc lengh sic lengh buv duqv daav tien cuon. Zorqv bien nyutc waangh youc bien sing ziv zorqv ndienx guv guon youc ndienx guv leiz saamv ndienx lengh waangh ziangx tien ndih tien daav faav sienh si baanh ndaanh lueiz lengh yietc sueiv jaav daaih guv caan. Tien fuv deic fuv yangh gaanc sueiv fuv gong-zoh gamh zaaih sic yie gamh zaaih sic mbuo wuonc nzienh sic zieqv daaih doqc jiem mbiouh cien dengh maanc maa buh lu zengv dengh mienh mienh njiec cie ziqc ziouv njiec cie ziouv mueiz njiec cie ziqc ziouv njiec cie ziouv bui. Yaac se daaih njien nzuonx mengh ndaaih nyic ziux sic, yaac se mv gaamv, yaac se naaiv, yaac se mienh lorh zouv nongc cingv duqv zienh dorh mbac duqv zaamv fiuv cingv duqv zienh dorh mbac duqv zaamv zaqc yietv zaamv hlaax wuonh ih zaamv huaav wuonh bung zaamv dingc zaamv biaac zaamv guv zaamv sic zaamv hietv zaamv luoqc zaamv ziepc zaamv cin nyienh daaih taux dongh biaac zaamv waanc nyienh daaih taux dongh biaac buc cin nyienh tauv baav ninh nyienh taaih yienv biaac nyienh tauv baav ninh nyienh la'houv zueiz weih norqc fiem jiv beuv norqc fiem yienv zuqc daaih njien nzuonx mengh. Daaih nyic ziux sic daaih faam yaac se hiuv siangx yaac se yietc mengh ndongh nziv yaac se yienh nqaaux mengh si ndaix nziv yienh yaangh mengh se si mbuoqc. Yaac se weih ndaauh m'se nzuonx mienc hiuv siangx san ceng daaih doqc weih en zoux ziouv leiz faatv ziu mbaanh mengh zingh ginx baav baeng goux zungx zipv zoix hiaang ndaanh lih luoqc siouv zuov nyaanh zinh. Jienh nyietv mienh mienh nquenh youh zic ziouv nquenh nquenh ziouv zoix hiaang ndaanh lih luoqc jiv diuv yietv luoqc tuiv njiec yaac se nguaaz nguaaz baengh yaac se nguaaz lai guv huaa luoqc diuv daaih tong faam zaangc luoqc ziouv laanh luoqc ziouv daauh ih ziev su ih ziev yaac se fiuv hinc. Mv gaamv seng ziouv goiv nquenc ih ziev, mv gaamv seng nquenc goiv ziev. Daaih si seng taux hungh zaangc nyiemc yienh ninh zong taaih fuix dong gueix 12 nyutc corc zunh saeng luoqc. Yaac se zih nyienv, yaac se naaiv maaih se zaah zei, yaac se zei hmz zih buonc zaangv lorqc yietv ndongc jaax ziouv faix hiaang lorqc sic ziev jaa muonh dauh zaangc. Hiaang ndaanh lih nueic cien hiv zuqc se naaiv yaac se orn tuh lorqc maa mengh hiaang wienc hiv suiv mienv m'bui linh kuaa diuv zaanv ziqc. Yaac se naaiv sic gan mingh waanv m'se corc nzaah yienh sienx lauh lorqc hiaang ndaanh m'se mbenc zoix yaac se naaiv nyienh jaax ziouv biux maaih hungh lorh nyutc dunc saeng liuc yaac se zuoqc liuc hungh lorh nyutc dunc mbaac zoix yaac se hiaang ndaanh mbuo bienh yaac se juov ndiev lih nueic. Yietv nzoih yaac se yietv nzengc yietc mienh ih liuz yaac se orn tuh lorqc maa daaih si mv gaamv baaix cingv. Yaac se daaih si jiouh hiuonx yiem yaac si mbuv yaac se naaiv yietv dorngh faam cing daic doqc weih ndaauh nzuonx mingh m'se naaiv yaac se orn tuh lorqc maa. Yaac se sien tong maaih dauh ih ziev guiv jong ih liouc yietv mienh ih liuz diuh norqc bieqc zeiv nyanc zinh longh linh nzoih maa doqc huaax qiex zeiv siou laih siou lorqc. Yaac se cingv fuqv gorngv nyienh cuotv seix nyutc jong cuotv seix nyutc dingh yaac se naaiv tuiv njiec yaac se naaiv jiem ei longh fangx ndaix nziv yiem yaac si mbuv tuiv njiec siangx yuonh njiec guonx. Jien fong yaac se lih lueic tuix haaix yietv aengx nzoih laamh m'se cingv fuqv cuotv seix nyutc jong hiv nzienh m'se fuqv hauz weih fongc yaac se yietv sorng aqv. Zuqc ih ziev yaac se baac taux sengx jaux yaac se aqv taux ih ziev yaac se baac hiuv sengx jaux yaac se aqv. Yaac se naaiv mbaeqv aqv haaix jangx daaih yaac se juov ndiev yaac se cingv cuotv ziouc zinh yaac se ih ziev ziepc nyienv ih daaih yaac se naaiv yietv ndorm. Caan ceng zengh mengh guv zaan daaih doz lengh sic lengh buv duqv daav tien cuon. Yaac se zorqv bieqc yaac se oix zaangc yaac se duqv daav tien cuon yaac se lingc waangc sic div zorqv liuz buv buon youh yaac duqv leiz saanc leiz waangc jangx tien li tien. Daaih faam sienh si baanh ndaanh nzueic ndengh luoqc sueiv jauv daaih tien fuqv div fuqv yangh ganh suiv fuqv gong ndoh. Naaiv nziv yiem yangh si mbuv mienh mienh yaac se jiu zinh diuh ziouv jiu zinh yaac se ziouv mueiz yaac se jiu zinh diuh ziouv jiu zinh yaac se ziouv bui. Jiu zinh yaac se zinh ziouv jiu zinh ziouv louh caa zaa lungh buaan hungh gorngv zinh zeiv nyaanh zinh su uv siouv zong suotv nyinh kouv zong yaac se bun zinh. Norm zinh yaac bun maengx zinh yaac saav hnyangx zinh yaac bun biuv duqv mienh mienh maaih buonc sic singx maaih mengh zinh zeiv mv zeiz horc yaac nyaanh zinh faaux dangx yienv longc jaax ziouv. Yie mbuo yaac se naaiv sien guaav si naamh sien guaav si saauv yaac se sorc cingv yietv mengh ndongh nziv weih zorqv sorc cingv yienh nqaaux mengh si jiem nyienv. Ih daaih weih nzuonx gaax muonc mbaac siangx ih se hinc zong baac nzanc orn tuh lorqc maa. Zinh zeiv nyaanh zinh yaac se yiem yangh sai-diex zienh doic guaav daan hlo doic diev faav zaangc njaaux zong njaaux haaix njaaux sai-diex cing cing sic yie maanc maanc sai-diex. Yaac se naaiv maiv zoux maaih yaac se naaiv yietv ndorm faam cing zengh mengh guv zaan daaih doqc mienh mienh maaih buonc sic singx maaih mengh nqorqc siouv zipv laengz nqorqc siouv zipv norqc lorqc sic yauz nziv ngorc. Yaac se ngorc ndongc yaac se baaix cingv yietv gu nyic cingv yaac se naaiv hic duqv zorqv maaz dingv benx camv ndaanh liuz haih dingh ndiev. Joux daaix nyienc maanc jiex mienv hinc zong baac ndanv weih nzuonx jaa muonh baac zaangc daan si jouh hiuonx. Yaac se daan si jouh hiuonx yaac se naaiv yaac se mv gaamv yaac se baaix cingv aqv. Daan si jouh hiuonx weih ndaauh nzuonx mingh orn tuh lorqc maa yaac se yietv dorngh faam cing daaih doqc yiem yangh yaac se sai-diex. Mienh mienh maaih buonc sic singx yaac se maaih nqorqc siouv zipv laengz nqorqc siouv zipv lorqc jaiv uix yaac uix torngx uix haih mingh. Yaac se kamx jiex kamx lingh naanh ndeng yaac se bienv bung deic mingh kamx bieqc yaac se ngorc mingh diuh jouh zorqv fuqv diuh jaav bienv lorqc. Yietv dorngh faam cing daaih doqc mv duqv gaux lamh hieh zienh gueiv mv duqv yaac se corngv buangh corngv dimv haaix diuh suiv lorqc mv duqv saeng zuqc. Yaac se buangh zuqc saeng uix yaac se feiv uix yaac se nqorqc siouv zipv laengz nqorqc siouv zipv lorqc m'se nyanc zinh ziepc cing njiec jaav longh cing. Yie cie yaac se guei gorngv njiec maaih guei weic nyanc zinh mienh mienh maaih buonc sic singx yaac se maaih mengh. Haaix cie yaac se guei gorngv haaix maaih guei weic yaac se nyanc zinh. Yie cie guei gorngv njiec maaih guei weic. Mienh mienh yaac se maaih buonc sic singx maaih mengh zoqc maaih yiem maaih mengh zinh gorngv sic yiem yangh yaac se sic uix. Yaac se naaiv yaac se haih mingh kamx jiex kamx lingh haih taux yaac se ngorc mingh siex yaac se naanh ndeng cun bienv bung deic mingh fiuv jouh zorqv fuqv. Yaac se fungx guon guaax zeqv jaax-ziouv hinc zong linh, yietc nziex naamh mv zieqv guv zaah nyouh mv zieqv faah fiuv yietc nziex nyouh nyienx. Yaac se naaiv yaac se oix daaih yaac se dorh maaih saeng uix yaac se feiv uix jiex nyetv yaac se naaiv yaac se mv duqv yaac se zorngv zuqc yaac se saeng uix feiv uix yaac se njiec nziangh yaac se saeng diex jaiv uix mietc uix torngv uix zorqv siouv nzie sing yaac siouv nzie weih, zorqv siouv nzie zingx yaac ziouv goix zingx yaac se buv yaac yaac se sic naaiv buoz sin yaac se dauh zaangc hungh hnoi gorngv ziux yaac nyetv. Mienh jaa daaih cingv baeqv fingx, mienh jouh daaih baeng camv ndaangc ziqv ziouc, mienh maaih daaih baeng yaac se mienh ndaangc ziqv ziouc jaa dorngh maaih orn mv lorqc maaih juoqv mv dingh ov. Zinh zei nyaanh zinh yaac se yiem yangh sai-diex weih en zuqc ziouv yaac se jaax-ziouv yietv dorngh dorngh zinh daaih. Mienh mienh maaih buonc singx singx maaih mengh daaih zuqc mienh yangh daaih zuqc yangh jangx tov haav taaih yangh. Mv gaamv dorh bing kuaaiv maa yaac se daaih laangh jiem nyienv jiem se ih daaih yaac se oix daaih naaiv orn tuh yaac se lorz maa yaac se naaiv yaac se yietv ndorngh mv se dorngh cing daaih. Leih sic leih buv duqv daav bienh cuon yaac se naaiv yaac se oix daaih. Zorqv bienh nyutc waac youc bienh singx ziouv zorqv ndienc guv guon youh ndienc guv liouc sapv ndienc lengh waac ziangh tien li tien daav baav siec si baamh ndaamv nduei nzengc yuqc sueix jauv daaih kuv cai. Tien fuqv dih fuqv yaac gaax sueiv fuqv gong nzoh mv se naaiv yaac se gamh zaax sic liouh wuonc nzienh sic ziev daaih ziouc cien beng maanc maa buv luc zungv beng. Yaac se naaiv jiem nyienv ih daaih yaac se tuix njiec, yaac se naaiv yaac se yietc daaih yaac se nyic sac faanx yaac se luoqc sac faanx yaac se saa sac nyic sac siv faanx. Beng ndaauh yaac se tuix njiec yaac se jiem ei yaac se longh faanx aqv. Mv se yiem jaax yaac se tuix njiec, naaiv yangh jaax yaac se tuix njiec, yiem jaax yaac se tuix njiec, jiem ei yaac se longh faanx ov. Yaac se yietc mengh ndaanh njiec yaac se ndaanh nziv yiem yangh yaac se si mbuv. Lorz si yaauc nziv jaax-ziouv sorc cingv weih zorqv yienh nqaaux mengh si jiem nyienv weih nzuonx jaa muonh daaih zaangc siv muoc gong seng orn tuh lorz maa. Tuix njiec yaac se naaiv siangx yuonh njiec kuonx tuix njiec caqv saapv nyei faanx beng ndaauh caqv saapv nyei faanx beng ziangx. Yangh jaax tuix njiec yaac se siangx yuonh njiec kuonx sengx jaax yaac se sengx yangh jaax tuix njiec yiem jaax tuix njiec. Zipv zoix hiaangx ndaanh yaac se linh mueiz yaac se naaiv yaac se giu norqc mouh cin mouh maanc mouh saa lunc soux zinh zeiv nyaanh zinh jaax-ziouv biux maaih mouh cin mouh maanc mouh saa lunc soux nyaanh zinh weih en zoux ziouv leiz baac ziouv jaax-zinh baamh mengh zengc ginx deix yiem deix yangh daaih zorqv zengc mengh siou zorqv zengc ginx yaac se zoqc maaih zinh zeiv nyaanh zinh gaax yaac se naaiv zoqc maaih jaa leiz haiz weih en zoux ziouv maaih seng gengh biux haiz leiz yaac se haiz zorc zienh mengh haiz weic zinh zouv jaax-zinh hnyouv sin jaang nqaamv jiemv zinh saaiv longc dorngh mingh ziangh zinh lingh biux ziangh zinh daav faanv ziangh zinh yaac se dorngc yaac se jauv. Zinh zeiv nyaanh zinh jiem nyienv ih daaih zoqc maaih yaac se orn tuh lorz maa yaac se buo cie lungh linh nzuonx maa zienh doic guaav dang hlo doic diev fapv zaangc njaaux zong njaaux hanc njaaux sai-diex san ceng daaih doz. Yaac se orn tuh lorz maa buo cie lungh linh nzuonx maa buo cie buo diuh 120 buonc buo cie buo diuh 60 buo cie buo diuh 36 buonc. Orn tuh yaac se lorz maa ov, dongh se horpc baeng horpc zungx yaac se naaiv wiev horpc wiev wuic. Yaauc nziez yaac se ninh mbuo yaac se sorc cingv youh dorh mingh liuh haengh tin ndiev yaac se njoux daaix yangh maaih siv muc gong seng weih nzuonx orn tuh lorz maa. Yaac se naaiv yaac se caux gaapv yietv dorngh faam-cing daaih doqc yaac se caux gaapv yietv dorngh haengh fei bienh zungx duqv saanv baeng lunc zungx. Ih duqv nzaanx maa yaac se lunc jeiv yaac se yiem guv yiem baeng yangh guv yangh baeng loz guv loz baeng lunc guv lunc baeng zipv bieqc buo cie lungh linh nzuonx maa. Orn tuh yaac se lorz maa yietv nzoih yietv nzengc yaac se yietc mienh ih liuz zoqc maaih yietv yietc zinh zeiv mienh se nyanc zinh yaac se jiu lorqc bun mbuo yietv dorngh faam-cing daaih doqc horpc baeng horpc zungx yaac se naaiv se daaih horpc baeng horpc zungx. Yaac se dorngh nzuonx yaac se naaiv orn tuh lorz maa horpc baeng horpc zungx caux gaapv yietv dorngh haengh fei bienh zungx ih duqv saanv baeng lunc zungx yaac se mv duqv loz baeng qangx jiex lunc baeng mv duqv qangx jiex loz baeng yiem baeng wiev horpc yaac baeng jiem muoc suiv touv wiev horpc mienh horpc nzienh jitv gueiv horpc maaih fuqv baeng orn mienh horpc duqv fuqv gueiv horpc maaih fingx yaac se duqv lunc jangx zoih zaanv siangx nyieqc zoih zaanv nyanc. Mouh cin mouh maanc mouh saa lunc soux zinh zeiv nyanc zinh zong maaih yiem mengh dongh zaang gorx sic yiem yangh sai-diex zienh doic guaav dang diev faanv zaangc njaaux zong njaaux haic njaaux yaac se cin cin si yie maaih sai-diex mouh cin mouh maanc mouh saa yaac se lunc soux. Cuotv bieqc yaac se zoix zinh mbac bieqc zoix hoz jaiv uix nyieqc uix torngx uix yienc hingh bieqc liuz mv bieqc faam-fiu yaac nyietv faam-bung feix louc horngh daaih yaac se zuqc mbuox si naamh sorc cingv yaac se si naamh liouh haengh tin ndiev youz daaix mienh maanh yaac se naaiv ei sai faatv njaaux ei fatv yaac se dongh haengh mv bungx yaac se caqv ciqv caux bouc mv bungx haiz ziqc suiv lorqc. Yietv yaac zinh zeiv jiu lorqc weih en zoux ziouv mouh cin mouh maanc mouh saa lunc soux dorngh mingh ziangh zinh daav faanv ziangh zinh liuz biux yaac se jaa leiz maaih haaix zorc zien mengh yaac se nyieqc leiz zoqc maaih haaix zorc yaac se zien gueiv yaac se qiemx zinh saaiv longc dorngh mingh liuz biux daamh duqv yiem gen mingh daamh duqv yangh jauv tauv haav taaih nyaah siv muoc gong seng. Zaax zaax yiem gen yaac se huaax zinh zinh ziouv huaax zinh yaac se ziouv mueiz huaax zinh zinh ziouv huaax zinh ziouv bun yaac se naaiv zengc zengc doqc hlaax ziqc zeiv nyaanh zinh yaac se doqc hlaax. Yietv siou weih en zoux ziouv naaiv leiz faaux siou baav baeng doz zunx ziqc zeiv nyaanh zinh yaac se bun meih weih en zoux ziouv aqv. Duqv baeqc zeiv hlo hlo nqaengc nyei siqv yietc longc faang baav div daaih diemv yietc hlaax yiem ziangh dongh. Baeqc zeiv yaac se baeqc faam faam yaac nyienc siqv yietc longc faang baav div yiem gengh baav zorc daaih cunx haav gueix yietc fouv yaac se daaih haav duqv gunv benx ziangh nyaanh. Haaix duqv yaac se 100 200 yiem gengh yaac se ziepc bun ziepc caengv haaix duqv yietv liuz ih liuz yiem gengh ziepc bun ziepc siqv haaix duqv yietv corc ih corc yiem gengh yaac se ziepc bun ziepc corc haaix duqv yietc biongc ih biongc yiem gengh yaac se ziepc bun ziepc longc. Haaix zinh yaac se daauh zaangc jienv baav zinh hlaang, jienv baav zinh cunx i bungx zinh lunc yaac se jienv baav zinh hlaang i bungx zinh dorngx jienv mienv jienv se ih daaih doqc hlaax ziqc zeiv nyaanh zinh jaax-ziouv singx muoc gong seng yangh jaux zingx yietc. Yaac se naaiv mbaeqv yaac se corc nzaah yaac sienx yietv nyeic yietc liuz yietv duqv yaac se fong nzengc yaac se daaih buoqc maaih siou laengh siou norm. Siou laengh yaac se daaih yietv yaac se cunx hiv daaih yietv, siou laengh yaac se daaih nyeic cunx hiv yaac se daaih, siou laengh yaac se daaih faam cunx hiv daaih faam ziqc fingx ziqc zeiv longc linh nzoih maa longc orn tuh lorqc maa buo cie buo diuh yietc baeqv nyeic ziepc buo cie buo diuh yietc ziepc buo cie buo diuh faam ziepc luoqc buonc yiem yangh sai-diex weih en zoux ziouv leiz faaux siou mbaih nyeic ziepc fingx yiem yangh fingx kouv luc leic nyaanh zinh baav baeng goux zungx baav laangh baav liuc baav zingx jaa muonh daauh zaangc haengh mingh tin ndiev liouh haengh tin ndiev njoux baav nyienh maanh. Mv bungx yaac se weih ziouv zih nyienh aqv, caqv ziqv corc cunx mv bun haaix diuc suiv lorqc. Hieh zienh orqc gueiv zaaic jiex mov nzuonx se mengh se taux hiaang, nzuonx yaac se taux uv haengh mingh yaac se cing-cing haengh nzuonx yaac se laangh laangc haengh mingh cing yunh nzie goix, haengh nzuonx cing cuv yuonh muc nzie sin, haengh mingh yaac se naaiv yaac se mv duqv daaih zoih haengh nzuonx mv duqv daaih naanc mv se naaiv zinh zeiv nyaanh zinh longc linh nzoih maa buo cie buo diuh yietc baeqv nyeic ziepc luoqc ziepc faam ziepc luoqc buonc mienh mienh buoqc maaih siou laengh daaih yietv. Cunx hiv daaih yietv buoqc mbaaih siou laengh yaac se daaih nyeic cunx hiv daaih buoqc mbaaih siou laengh daaih faam cunx hiv yaac se daaih faam yaac se daaih binv sung. Yaac se yiem yangh sai-diex yaac se naaiv yaac se siou laengh yietv dorh faam cunx siou laengh yaac se hungh zuqc orn tuh lorqc maa yaac se yiem yangh yaac se suiv mienv yaac se jangx bun taux duqv zaangv yaac se liouh mingh yaac se nguaaic naaiv duqv huaang yaac se nyaanh zinh siou laengh yaac se naaiv hungh lorqc sai liuz, hungh lorqc yaac se nyuoqc dunx siou laengh yaac se siou norqc, mv se cingv si corc nzaah yienh sienx. Yiem yangh sai-diex siou laengh cingv si corc nzaah yaac se yienh sienx, yaac se siou laengh yaac se daaih yietv cunx hiv daaih yietv siou laengh yaac se daaih yaac se sic binv yaac se siou laengh siou norqc daaih nyeic sic binv sung wuov siou laengh yietv louh mv se orn tuh lorqc maa buoqc muoc meih hungh siou laengh yietv louh suiv mienv. Siou laengh biaa bun linh kuaaiv diuv zaanv liouh leih yaac se nguaaic naaiv mv gaamv siou laengh daaih sic siou laengh buoqc huaac meih diuv siou laengh baeqc zeiv nyaanh zinh. Siou laengh yaac se sai liuc yaac se hungh lorh nyuoqc dunx siou laengh yaac se cingv si corc nzaah yienh sienx. Siou laengh yaac se siou norqc mv se naaiv baeqc zeiv nyaanh zinh longc linh nzoih maa orn tuh lorqc maa. Yaac se horpc hinc horpc muoz se mbiec horpc mbiec mbuic horpc baeng yaac se horpc zungx yietv dorngh se faam cing daaih doqc. Yaac se horpc baeng horpc zungx yietv dorngh yaac se naaiv maiv yaac se haengh fei bieqc zungx ov. Mienh mienh yaac se buoqc daaih siou laengh siou yiem yangh sai-diex siou laengh sic jien yaac se hungh yietv zorc daaih dorngx yongc yietv dix yaac se nyaanh zinh. Buoqc mbaaih siou laengh daaih yietv cunx hiv daaih yietv, buoqc mbaaih siou laengh daaih nyeic cunx hiv daaih nyeic. Buoqc mbaaih siou laengh daaih faam cunx hiv daaih faam yaac se ziqc binv sung siou laengh yietv louh orn tuh lorqc maa meih hungh suiv mienv diuv zaangv nguaaic baeng nguaaic naaiv mv gaamv siou laengh daaih sic siou laengh gu'nguaaz huaax mueiz diuv siou laengh baeqc zeiv nyaanh zinh siou laengh yaac se hungh lorh nyuoqc dunx. Siou laengh yaac se cingv sic corc nzaah yienh sienx siou laengh yaac se siou norqc mv se yiem yangh sai-diex siou laengh sic jien yaac se huingx mbienv. Buoqc mbaaih siou laengh daaih yietv cunx hiv daaih yietv fuqv gueix daaih yietv, buoqc mbaaih siou laengh daaih nyeic cunx hiv daaih nyeic fuqv gueix daaih nyeic, buoqc mbaaih siou laengh daaih faam cunx hiv fuqv gueix daaih faam ziqc binv sung yaac se yiem gen siou laengh. Yangh jaux siou laengh aqv, sengx jaux yaac se yangh jaux siou laengh, sengx jaux siou norqc, yangh jaux siou laengh ziqc zeiv nyaanh zinh longc linh nzoih maa orn tuh lorqc maa. Yangh jaux siou laengh sengx jaux siou yiem bun yiem jaux yangh gaamv yaac se zungv jiex ziqc zeiv zungv jiex nyaanh zinh. Jaux zaav mbaac mbaac yiem gen nquenh youh nquenh heiv norqc gueix singx daaih, jaux zaav horngh horngh yiem gen nquenh youh nquenh heiv norqc gueix singx dorngh. Jaux zaav linh linh yiem gen nquenh youh nquenh heiv norqc gueix singx zinh, yangh jaux norqc zinh gueix joux sengx jaux norqc maa gueix ndoh yiem bun yiem jaux norqc zinh gueix joux norqc maa gueix jong maaih sic liepc civ jiem mbaaih longh dangx. Hiv si sic muc faaux nzaanx yangh jaux kaeqv nzaanx jiem mbaaih longh dangx doh se yaac se jaax-zinh oix cingv nyiec zinh oix cingv zuqc uv fuqv gueix fuqv tuix. Yiem yangh yaac se sai-diex gong-zoh fuqv gueix, gong-zoh haah daaih fuqv gueix, meih yuonh yaac se fuqv nzuonx dongh zorc faav diuv yietc longh dongh faav diuv longh dongh zaangc meih en zoux ziouv yietv wuov fuqv gueix yaac ziouc daaih dingc. Nyeic wuonh fuqv guei fou suonx faaux wuonh fuqv nzuonx yaac se yaac longc duqv ndiev cuotv seix, cuotv seix dingc yaac se naaiv yietv dorngh faang cing daaih doz. Fuqv guei bienx tien jiem lauh buv ndienx jiem hiuv orn nzienh zorqv biei nyutc mbaangh youz biei sengx ziqv zorqv ndienx guv buon liouc guv leiz sanc ndienx lengh waangh jaa bun liouh tien dapv baav sienh si baamh ndaanh lueiz lengh luoqc sueiv jaax daaih kuv zaanv. Tien fuqv yaac se dix fuqv yangh ganh sueiv fuqv gong nzung gamh zaaih sic yiez gamh zaaih sic luv wuonc nzienh sic zieqv daaih doqc jiem youh cien beng maanc maa buv lu yaac se zungv beng. Fuqv guei yaac se daaih yietv, fuqv tuix daaih nyeic, fuqv guei daaih nyeic yaac se ziqc diuv suqc uv yaac se yiemc yaac sanc diuv gong zoqc fuqv guei gong zoqc haaix daaih fuqv guei meih yuonh fuqv nzuonx dongh cor yaac faav lungh guon dongh faav yaac faav nyaah muonc guic zaangc weih en zoux ziouv. Yietv wuonh fuqv guei yaac se daaih ziqc nyeic wuonh fuqv guei fou suonx faaux wuonh fuqv nzuonx yaac weic duqv ndiev cuotv seix nyeic cuotv seix nyeic dingc yaac se naaiv yietv dorngh faang cing daaih doz fuqv guei bienx tien. Jiem lauh yaac se buv ndienx jiem hiuv orn nzienh zorqv biei nyutc mbaangh youz biei sengx ziqv fuqv guei jiem ndienx longh cie ngaanh ndienx longh daauv tien fuqv fuqv guei tien ndorngh yaac se dix fuqv fuqv guei yienh lorh yangh ganh fuqv guei jaax zaux suiv fuqv fuqv guei sic hnoi longh muonh. Fuqv guei gamh zaaih sic yiez gamh zaaih sic luv fuqv guei wuonc nzienh sic zieqv daaih doqc jiem youh cien beng maanc maa buv lu zungv beng yaac se fuqv yaac se dix zaangc fuqv guei daaih yietv fuqv tuix daaih nyeic fuqv guei daaih nyeic mv gaav fuqv tuix daaih faang ziqc fuqv yangh gaav fuqv faaux cie. Sengx jaax yaac se fuqv faaux maa, yaac se yiem bun yaac se yiem njaaux, fuqv faaux maa horngc yietv duqv fuqv faaux maa eiv yietv zorngh daaih div bieqc zingx maa haaix, hiv sic bieqc zingx maa korv daaih daav kuv buix wuoqc jienv daav kuv jaax daaih mv daav daav dorh hengx jaax waac dorh hengx nyingc daav dorh hengx jaax morc naanc yaac fouv dingh gen. Yaac se yangh jaax ceix ni yaac gen maanc maanc zorqv cie zorqv maa wuic hiaang nzuonx orn daav maa wuic jouc si baaix zoix zinh binc baaix zoix hoz. Baaix zienh baaix singx loz hiaang gorqv haengh gorqv louz gorqv maaz gorqv jeic qiex si faang fungx caux zeiv faang zeiv. Fuqv guei fuqv tuix yaac se orn tuh lorqc maa nziv ziqc siou yuonh zinh ninh maanc doic cui heng goiv wangc buv wangc. Yaac se si naamh buonv sin daaih zaangc yietv dorngh faam cing daaih doqc caux gapv yaac se haengh fei bien zungx cui heng goiv wangc buv wangc jaax-ziouv faaux hiaang lorqc sic zieqv. Daaih naamh fiuv nyouz jaa muonh daaih zaangc diuh diuh haengh wangc diuh diuh zengc jiqv diuh diuh baengh orn faam ziu liangc nyetv faam bung daaih cingv mbuoqc se feix louc daaih jouh. Yaac se daic heng daic wangc i mienh buov hauz yietv sorng suov.